Hai, assalamualaikum teman-teman semua. Apa kabar di sana? Selamat pagi ya semuanya. Ini pagi ini Bunda Fahmi ada di depan RSAL ya teman-teman, lagi ngantar si Fahmi periksa ke dokter. Dia lagi sakit batuk pilek panas ya teman-teman. Semoga yang di sana pemirsa semua sehat dan banyak rezeki, dilancarkan segala urusannya ya teman-teman. Diikutin videonya Bunda Fahmi ya teman-teman, jangan lupa di like, komen, dan subscribe nya. Nah pagi ini Bunda Fahmi di Dr. Hartono ya teman-teman, posisinya di depan RSAL itu, yang mobil putih itu ya, depannya RSAL, kemudian masuk ke sini. Si Fahmi sudah ada di dalam guys, dia lagi sakit batuk pilek. Ke dokter lagi, musim sekali orang batuk pilek ya teman-teman. Masuk dulu yuk. Seperti ini ya. Terus si Fahmi lagi duduk-duduk ya. Lagi nunggu Pak dokternya datang ya teman-teman. Tuh si Fahmi jenuh menunggu sudah setengah jam. Dia sepedaan dulu padahal badannya panas. Jangan ke depan, jangan ke jalan raya, Mi. Mi. Ya. Menghilangkan rasa jenuh ya teman-teman, si Fahmi sepedaan. Nah ini dia Bunda Fahmi ada di depannya RSAL ya teman-teman. Dokternya belum datang. Si Fahmi sepedaan dulu. Jangan ke Dana, jangan ke Embong nih. Bukanya itu ternyata jam 10 ya. Datangnya sudah dari tadi. Ayo masuk. Saya udah gitu. Ayo. Jangan di situ panas. Taruh yang nggak panas nih.
dia ya teman-teman, sudah datang Mbak Umi. Masuk Mi, Fahmi, masuk itu loh Mbak Umi wis datang itu loh. Itu loh yang manggil wis datang loh. Kita. Iya, cuci tangan, cuci kaki. Cuci tangan, cuci kaki. Ini loh. Kakinya juga. Naik, angkat kakinya. Kotor enggak? Nadine, Arif, Halimah, monggo, langsung masuk nomor 1, nomornya ditaruh meja. Sahur, sahur, Pak Posoan sahur. Mungkin, oke. Andika, Rika, kedung tarukan, nggih. Amel, di WA katiku ya, mati ya WA ya. Fahmi, ya mau kemana ya? Nggak mau Fahmi dah. Bukan. Namamu siapa? Fahmi. Lah ya Fahmi jadi bukan, sih benar. Nomor 12. Oh, namanya Fahmi tak bukan? Iya. Iya. Nomor 12. Iya, gak mau nomor 11 atau 12 ya kamu? 12. Enggak apa-apa Mi, maju Mi. Ngongkas. Apa misal? Rafa? Rafli? Belakang Mbak. Rafa? Rafli? Rafa Rafli. Paris? Islam? Pak Triman? Kenapa? Lewat gak ngomong iya ta. Sahra? Bambang? Bu Siti? Oh iya. Hah? Barusan. Loh, kok gak ngomong, Des?